تجوزت من 18 سنة، شخص ألماني، وعندي بنت عمرها هلا اليوم 16 سنة. جنسيتي جزائري. ثاني شيء أنا خلقان بلبنان، مواليد لبنان. بيي مواليد لبنان، عائلتي كلها مواليد لبنان. ولا مرة ماني مسافر على الجزائر. بالمرة. خلقت بلبنان وربيت بلبنان وتجوزت بلبنان ولبناني وحموت بلبنان وبفتكر ما حاخذ جنسية لبنانية. La société libanaise est une société essentiellement patriarcale, essentiellement raciste vis-à-vis certaines couleurs et certaines origines et certaines nationalités. ولدت بلبنان لانه بعرف انا اساسا قبل ما اتجوز انه المراه اللبنانيه ما بتجنس ولادها. دونك قلت اذا في مجال انه يعطونا حق الارض يعني دروا دي سول، ولد ببيروت ما دام ولد بالمانيا، هيك شي يوم اذا طلع القانون بنكون محميين. بعد مع الظروف جيت على لبنان مع جيسيكا، كان عمرها، هي بنتي اسمها جيسيكا، عمرها 5 سنين. بعدها ما عندها الا الجنسيه الالمانيه. إذا ما في مجال يجنسوا لنا الأطفال، ليش؟ ونحن شو حقوقنا المدنية، وهيدي البنت شو حقها المدني، اليوم تعلمت بلبنان وعملت بكالوريا وكتير شاطرة وكتير حلوة، وبعدين شو بتعمل؟ بدها توقف تجيب إقامة إذا أعطونا إياها، ما بنعرف إمتى بيقدروا يشحتوها، ما بنعرف أي حكم فيه وأي نوع إدارة. بالجزائر صاروا يجنسوا النسوان، بالمغرب، بمصر، بتونس، إنه بلبنان ما بعرف. En principe, d'après la loi actuelle, toute femme libanaise mariée à un non-libanais n'a pas le droit de transmettre sa nationalité à ses enfants et à son époux. Ça, c'est en général. Le problème des droits basiques, le droit à l'éducation, le droit à la santé, le droit à l'emploi, et ne parlons pas de la représentation politique, ce serait quelque chose de vraiment difficile à réclamer. Donc ça, c'est de deux. Et puis toute la question sécuritaire. Dans la mesure où on a eu beaucoup de cas qu'on a recensés, où les familles n'avaient même pas la possibilité de se faire des permis de séjour et des permis de travail, etc. نفترض بنتي بدها تعمل بدها تكون حكيمة، بدها تدرس طب، ما فيها تمارس. بدها تكون محامي، ما فيها تمارس. حتى ميس يونيفرسيتي ما فيها تعمل، ميس لبنان ضايعة ببعورتها ما فيها تطلع، لأنه ما عندها حق. يعني عندي مشكلة كمان، عملنا البنت هي ألمانية بس عايشة بلبنان، بتروح على ألمانيا منه بلدها وبلبنان بلدها، إنه حدا يفصلنا بس يشرح لنا شو بنعمل فيهم هول الأولاد. La loi sur la nationalité remonte aux années 20, a été remodelée plusieurs fois, mais c'est une loi qui est toujours caractérisée par une discrimination nette par rapport aux femmes. Bien que la filiation par le sang soit la règle, et bien que par le sang, on est plus sûr de la mère plutôt que du père, dans la pratique et dans la loi plutôt, dans la législation libanaise, la femme libanaise a été interdite d'accès à donner sa nationalité à ses enfants. Le problème majeur, c'est au niveau de la filiation, c'est au niveau des enfants qui sont de mère libanaise. Et cette mère libanaise, il se trouve qu'elle est épousée à un non-libanais. Du coup, ces enfants ne sont pas libanais. Et même s'ils ont vécu au Liban, même s'ils ont fait leurs études au Liban, même s'ils parlent libanais, on leur interdit la nationalité libanaise, alors que d'autres qui ont moins de rattachement au pays ont été admis comme citoyens libanais en 93-94 par le biais d'un décret de naturalisation dont il y a tout lieu de douter de sa légalité. Je ne veux pas dire que ceux qui ont été naturalisés en 93, tous ne le méritaient pas. Il y avait une grande partie qui méritait de devenir libanais en 93, qui avait attendu beaucoup d'années. Et ils le méritent. Mais il y a aussi une bonne partie qui ne le méritait pas. Et moi, je pense que la seule façon
d'éviter qu'il y ait des décrets tels que celui de 93, c'est d'avoir une loi rationnelle, une loi égalitaire qui donne le droit à la nationalité de façon égale entre les hommes et les femmes, justement pour qu'on évite que de temps à autre on ait un politicien ou une politicienne qui se décide pour une raison ou d'une autre de donner la nationalité comme ça gratis à beaucoup de gens. Un grand nombre d'enfants, de mères libanaises qui vivent au Liban, qui travaillent au Liban, qui résident au Liban en tout cas, avaient des difficultés énormes à obtenir le permis de séjour et puis le permis de travail naturellement. Donc la Sûreté générale a essayé de contourner, je ne dirais pas de contourner la loi, mais a essayé quand même de rendre la loi un peu plus humaine en donnant à ces gens-là la possibilité d'avoir ce qu'on appelle des permis de courtoisie. Donc pour une période un peu plus longue que la période normale et parfois gratuitement pour éviter que la mère libanaise qui a ses enfants nés au Liban, vivant au Liban, ne puisse leur donner au moins ce permis de séjour en attendant des moments plus cléments avec une législation différente. القطاع المدني بلبنان كتير عظيم وبيشتغل كتير منيح وهيدي الحملة مش بس بلبنان، الحملة لجنسيتي حق لي ولأسرتي بشي 7 بلاد عربية وعم ينضم لها هالأجداد. للأسف إنه في بلاد عربية أخذتها الجنسية وشالت التحفظ عن الاتفاقية، ولكن نحن منعاني بلبنان قديش منيح القطاع المدني، قديش القطاع الرسمي سيء وما بيتجاوب، وبيعتبروا إنه آخر اهتماماتهم قضايا الناس وقضايا المرأة، ولكن هيدي الجنسية مش بس قضية المرأة، هو عدم اعتراف للمرأة بحقها كمواطنة بأنه تنشئ حقوق لغيرها. عندي ولد بنت يعني ومجوز مرتي لبنانية وعندي مشكلة الإقامة إنه ما بقدر أشتغل شيء عشان إنه الإقامة غالية. هلا أنا بلبنان مرتي عم تشتغل، هي عم تعيشني، ما عم بشتغل، ما بقوم بأي عمل، ما بقدر أشتغل. أنا كنت أشتغل بالسبق الخيل خيل، ما بطلت أشتغل بهالمصلحة يعني تركت، وكانت الإقامة رخيصة أعملها، بس لما غليت الإقامة أوكي أنا ما عم بشتغل بهالشغلة، رحت جبت ورقة بترك المهنة رسميا كل شيء وقدمنا، عملوا تحقيق، ضل التحقيق 4 أشهر. بعد 4 أشهر طلع بحقي قرار انه ينعمل لي اقامه خادم، حطوا اسم مرتي، انتبه، خادم ببيتي عند مرتي. وقتها ما قدرت اعمل شيء، رحت على السفاره اعترضت على الموضوع، بس حاكمك ربك مش امرك لمين، ما في مجال. عملت الموضوع وضلت مشيت على الاساس 2 سنين، وبعد الله سبحانه وتعالى يسهل الامور واللي كان عملنا اياهم تيسر، رحنا قدمنا وطلعنا باسبور جديد ورجعنا عملنا كل شيء عن جديد، رجعنا ظبطنا وضعنا وقال لك شيء ما بيحتمل. اللبنانيات اللي بتجوزوا مش لبناني مش حراميه ولا بدهم ينزلوا ولا لازم رجالهم يتخبى ويروح يعدل لي بشقرني او بمركز امني لحتى يقدر ينحمى. لا، لها حق، هي لها حق انساني. لما بيمنعوا الرجال اذا اخذ اجنبيه ما تاخذ الجنسيه نقبل نحن. Le vécu de ces femmes est différent et ça dépend de plusieurs variables. Certainement leur situation économique. Donc pour elles, c'est plus facile de vivre cette situation si elles viennent d'un milieu économique plus ou moins privilégié. Maintenant, même avec ça, je pense que la plus grande différence est une différence malheureusement due au racisme. Ça veut dire que, et ça se reflète sur plusieurs niveaux, ça veut dire que les femmes libanaises mariées à des occidentaux, à des étrangers, à des blonds aux yeux bleus, on les considère comme beaucoup mieux perçus que les femmes libanaises mariées à des Arabes, à des Africains, à des Asiatiques, etc. ارتداءات بتعطينا مجالات كثيرة. أول شيء أنا معهم بلشت، أنا ما كنت بعرف إنه هيدي جمعية من النوع موجودة، مش لأنه هن ما عرفوا يوصلوا لأنه معجوقين بكثير أشياء تانية بين الاستقلال والحرية والسيادة، بس إنه وقت اللي بيمروا كل هالشيء بطلع تلاقي إنه ضروري في كمان حياته، مش إنه مسحة إيه معلش ولو جنسيتها ألمانية ولا حدا بيصير يكون ألماني بقول لا، إيه أنا بقول لا، أنا ما أخذت جنسية الألمانية وما بدي ولا جنسية غير جنسيتي، وجنسيتي بدي أعطيها لبنتي مثل ما علمتها الكولتور تبعنا، ومثل ما برجع بقول ما بتاكل كبنية وتبولة وبترقص دبكة، لا بدها كمان جنسية، ما بنفتخر بس بهالشيء. وإذا نجحت بنتي شي يوم بشي اخترعت شي بقولوا لبنانية، هي لبنانية ما ألمانية. لو تشوفي على الأرض قديش كان نحن محامين ونحن جزء من الحملة، رابطة المرأة العاملة جزء من الحملة يلي عم تنعمل بلبنان، إنه قديش في معاناة
وقديش بتشعر المرأة أنها مذلولة، وقديش وضع خضر صعب، في لسه وضع أصعب لأنه خضر هو معه جنسية. في ناس ما معهم جنسية وأمهم لبنانية وما بيعطوهم جنسيات، يعني صوري إنسان بلا جنسية. L'intérêt de la campagne est loin, avant d'arriver au lobbying, avant d'arriver au Parlement pour convaincre les députés de passer la loi, de modifier la loi sur la nationalité. Le travail, c'est un travail de conscientisation dans le sens de montrer à monsieur et madame tout le monde que ces préjugés, que ces idées préconçues ne sont pas réelles et qu'il faut absolument aller dans le sens de la modification de la loi. الحصول على جنسية عمل خادم. انتبه. هون شو كتبوا لي عليها؟ لدى الكفيلة سليمة محمد عبد اللي هي مرتي. وشو بيقولوا لي؟ بقول بالأمن العام لما بدك تقدمي بيطلبوا منك إخراج صاحب العمل هويته. مكتوب عليها هي سليمة محمد رجيلي زوجة خضر رجيلي. بيقول لي ما تقول زوجتك، ما حقول زوجتي، طب هي إخراجها. وين صاحب العمل هويته؟ تفضل. صورها هنا اوكي. طب كيف يعني هيك؟ عم تضحكوا علي؟ عم تضحكوا على حالكم؟ يا وتنفترض بنتي هسه محلها ماتت، أنا بدفنها وين؟